Embætti tollstjóra verður af 150 milljónum króna í ár vegna falls WOW air. Þrátt fyrir að fjáraukalögin hafi bætt það að hluta hefur starfsfólki verið fækkað til að mæta þessum vanda. Leiðtogar NATO-ríkja ætla að beita sér gegn hryðjuverkum að meira afli, þetta kom fram á fundi þeirra í Lundunum í dag. Donald Trump sagði Trudeau forsætisráðherra Kanada tvöfaldan í roðinu eftir uppkomstum spaug hans á kostnaði Trumps. Æskilegt væri að reisa fleiri virkjanir en Hvalárvirkjun til að fullnægja orkuþörf á Vestfjörðum, segir orkubússtjóri Orkubús Vestfjarða. Kvótakerfi í mjólkurframleiðslu verður endurvakið með endurskoðuðum búvörusamningi, kúabændur samþykktu breytingarnar í dag með miklu meiri hluta atkvæða. Már Gunnarsson, sund- og tónlistamaður, hlaut í dag kærleikskúlu styrktarfélags lamaðra og fatlaðra fyrir einstök afrek á sviði íþrótta og lista. Gott kvöld. Tollgæslan hefur þurft að fækka starfsmönnum 24 á síðustu tveimur árum, meðal annars vegna falls WOW air sem greiddi embættinu 150 milljónir króna árlega í tollafgreiðslugjöld. Tollgæslan á Keflavíkurflugvelli og Seyðisfirði hefur lagt hald á rúmlega 100 kíló af hörðum fíknefnum í ár í samstarfi við lögregluembættin á svæðinu. Fram kom í fréttum helgina að á Suðurnesjum hafi verið lagt hald á fjórfalt meira af hörðum fíknefnum í ár en í fyrra. Lögreglufulltrúi þar kallaði eftir viðbrögðum stjórnvalda með aukinni lög á tollgæslu. Fall WOW hefur hins vegar hoggið skarð í rekstrarfé embætti tollstjóra. Hluti tekna embættisins kemur í gegnum tollafgreiðslugjöld sem flugfélög greiða fyrir þjónustu utan dagvinnutíma og á frídögum. Í fyrra semst árið 2018 þá námu þessi gjöld hjá WOW líklega 150 milljónir króna og erfitt að mæta samdrættin eða með samdrætti í mannahaldi. Frá byrjun árs 2018 hefur ekki verið ráðið í 20 stöður sem hafa losnað. Sigurður Skúli segir að af þeim séu 10 tollverðir. Að auki var fjórum sagt upp um mánaðarmótin, einum af þeim með tímabundna ráðningu. En skýtur það ekki skökku við meðan talað um að efla þurfi tollgæslu vegna mikils fíknefna innflutnings. Í þessu aðhald okkar hefur reynt að hlífa tollgæslunni eins og hægt er. En það það að kjarnastar sem okkar, þá ákvað ríkið að koma til móts við embættið og veitti auka 90 milljónum króna til starfseminar og það skipti verulegu máli. En það ekki nóg? Það er kannski aldrei nóg, það þetta ekkit vandamál að eyða peningum. Leiðtogar Atlantshafsbandalagsins ætla að grípa til harðari aðgerða gegn hryðjuverkum þrátt fyrir innbyrðis deilur undanfarnar vikur. Myndband sem náðist af forsætisráðherra Kanada gera grín að Bandaríkjaforseta hefur vakið nokkra athygli. Fundurinn hófst í skugga innbyrðis deilna milli leiðtoga NATO einkum vegna ummæla Emmanuel Macron Frakklandsforseta að bandalagið væri heiladautt. Hann sagði þegar hann kom til fundarins að þau ummæli hefðu komið af stað nauðsynlegum umræðum bandalagið. On les voit poindre. Comment bâtir une paix durable en Europe? Et donc nous avons besoin de clarifier beaucoup de sujets, en particulier après la fin du traité FNI. Ça nous concerne tous. Qui est notre ennemi? Comment on agit ensemble contre le terrorisme international en particulier? Viðræðurnar voru nógu friðsamlegar á fundinum til að leiðtogarnir gáfu út sameiginlega yfirlýsingu að grípa til sterkari aðgerða gegn hryðjuverkum og áskoranir tengdar Kína og Rússlandi voru viðurkenndar. We also had a substantive discussion about Russia and the future of arms control. We are committed to strong deterrence and defense while remaining open to meaningful dialogue with Russia. Þetta túlkað þannig að tekist hafi að koma í veg fyrir að Tyrkir standi gegn varnaráætlun NATO í Eystrasaltslöndunum og Pólandi eins og þeir höfðu áður hótað að gera. Ein hliðaruppákoma vakti athygli. Forsætisráðherra Kanada virtist þá í myndbandi gera grín að Donald Trump Bandaríkjaforseta þegar rætt var af hverju forsætisráðherra Frakklands væri seinn í móttökuna. Trump svaraði þessu á blaðamannafundi í dag. Well, he's too fast. And honestly, with Trudeau, he's a nice guy. I find him to be a very nice guy. But you know, the truth is that I called him out on the fact that he's not paying 2%, and I guess he's not very happy about it.
Trudeau sagði í dag að hann hefði verið að vitna í yfirlýsingu að næsti G7-fundurinn yrði í Camp David sveitasetri Bandaríkjaforseta. Gott samband væri milli hans og Trump. Hallgrímur, eitt af helstu deilumálum innan NATO framlög til varnarmála. Kom það eitthvað til umræðu á fundinum? Já, það var í eiginlega stórum dráttum ákveðið að halda áfram á sömu braut. Jens Stoltenberg, framkvæmdastjóri NATO, nefndi það að aukningin á þessum framlögum væri fordæmalaus og það væri fyrirhugaun í ekkert 130 milljarða bandaríkjadala fram til ársins 2024. Donald Trump, bandaríkjaforseti, hefur svona verið helsti gagnrýnandi á að önnur ríki séu ekki að standa sig nógu vel í framlögum til varnarmála og hann var nokkuð ánægður með þróunina þó að hann staðhæfði nú að það þyrfti að gera betur. Og almennt var reyndar Trump nokkuð jákvæður á þessum fundi en þangað til hann reyndar aflýsti óvænt síðasta blaðamannafundurinn sem hann átti að halda yfirgaf Lundúnir svona nokkuð á undan öðrum leiðtogum. Og þetta var afmælisfundur og leiðtogafundur og Íslendingar hafa haft sinn fulltrúa. Jú, vissulega. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra satt þennan fund fyrir Íslands hönd og við ræddum við hana að fundinum loknum. Hún sagði meðal annars að hún hefði, eins og reyndar fleiri þjóðarleiðtogar, komið inn á afopnunarmál sem eru að hennamati mikilvægasta verkefni Atlantshafsbandalagsins. Síðan lýsti ég stuðning yfir þá vinnu sem hefur farið fram innan NATO hvað varðar forvarnir og varnir gegn kynferðislegu ofbeldi og áreitni. Vísaði þar meðal annars í MeToo-hreyfinguna og lagði áherslu á að þetta yrði, að þessu yrði að vinna áfram. Og síðan tók ég upp loftslagsmálin sem auðvitað stóru ógn samtímann sem eru ekki hluti af stefnu Atlantshafsbandalagsins og að lokum auðvitað rætt í stöðuna hér á Norður-Atlantshafi og mikilvægi þess að hér séu friðsamleg samskipti. Fundurinn sjálfur fór mjög friðsamlega fram og þá voru ekkit óvænt sem þar kom upp en hins vegar var alveg ljóst að hérna, það er ekkit allir á sömu skoðun við borðið og það kom alveg fram á fundurinn. Og leit hún að gerna tækifæri á svona fundum til að ræða önnur mál, komi bara eitthvað fleira á koma? Jú, þeir notuðu svolítið tíman til að sko ræða innbyrðis svona á tvíhliðafundum og jafnvel kannski með fleiri hliðum. Meðal annars rættu Donald Trump og Angela Merkel kanslari Þýskalands viðskiptasamband Bandaríkjanna og Evrópusambandsins sem hefur svona aðeins verið styrkt og þau voru bæði vongóð eftir þann fundum að það væri hægt að hefja viðræður milli þeirra nýju. Síðan hittu Merkel, Macron, Frakklandsforseti og Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands, Recep Tayyip Erdogan, forseta Tyrklands og þar var aðallega verið að ræða Sýrland. Og eftir þann fund voru menn sammála það að mikilvægast væri að stemma stigu við útbreiðslu hryðjuverkasamtakanna sem kenna sig við Íslands ríki. Þú veit auðvitað aðferðirnar, en greinar á það. Og svo var náttúrulega beðið eftir því að Grænlandsmál kemi þarna upp líka. Jú, og það gerðist á endanum. Donald Trump, bandaríkjaforseti, hitti Mette Frederiksen, forsætisráðherra Danmerkur, já, í fyrsta sinn, síðan að þetta mál kom upp með að bandaríkjamenn hefði áhuga á að kaupa Grænland og því var tekið, já, væga sagt, fálega. Og Frederiksen lýsti yfir í viðtali við danska ríkisútvarpið bara núna skömmu fyrir fréttir að þessi hugmynd hefði bara hreinlega ekki verið rædd á fundinum þeirra á milli en það væri Grænland ekki til sölu og hún átti ekki vona því að þetta yrði neitt frekar til umræðu. En hún sagði þó að hún teldi að sambandið væri gott ennþá á milli ríkjan. Takk fyrir það, Hallgrímur, og við ætlum að fara aftur í innlend málefni. Því að eitt augnablik. Orkubússtjóri Orkubús Vestfjarða segir æskilegt að virkja meira en Hvalá á Vestfjörðum til þess að fullnægja raforkuþörf landshlutans. Fjallað var áform um virkjun Hvalár og áhrif hennar á byggð í Árneshrepp á Ströndum í Kveik í gærkvöldi. Hvalárvirkjun hefði víðtæk áhrif og talin mikilvæg til að tryggja raforkuþörf á Vestfjörðum sé fullnægt. Þó orkan frá virkjuninni ekki eyrnamerkt landshlutanum og gæti því ekki duga til. Við náttúrulega stöndum frammi fyrir því að við þurfum meira afl inn á Vestfirði. Það langt að sækja aflið inn á megin flutningskerfi rafmagns. Þannig að við teljum æskilegt að virkja meira, já. Líkt og kom fram í Kveik hafa til dæmis Austurgil og Skúpnavötn verið tekin til skoðunar sem virkjunarkostir sem eru til enn frekara rasks í náttúru. Margir hafa bent á afleiðingar sem því fylgi. Já, náttúrulega fyrir landshluta það sem sérkennið er ósnortin náttúra og nálaði við náttúruna, þá væri það náttúrulega gífuleg fórn fyrir stór tækifæri fyrir landshlutann.
Fjórðungssamband Vestfirðinga lítur ekki svo langt, en telur afhendingar öryggi raforku á Vestfjarðakjálka engu að síður velta á Hvalárvirkjun. 159 truflanir urðu í raforkukerfi Orkubús Vestfjarða 2018 og 189 árið áður. Við erum ekki sjálfbær í okkar raforkuframleiðslu. Við framleiðum aðeins 60% af þeirri orku sem við erum að nota. Síðan það Vesturlínan sem að flytur orkuna frá öðrum landshlutum sem við erum afskaplega háð. Hún að bila oft sem veldur spennu truflunum á svæðinu og með miklum kostnaði fyrir atvinnulífið. Hér. Frumvarp Katrínar Jakobsdóttur forsætisráðherra bætur í Guðmundar og Geirfinnsmálinu var samþykkt á Alþingi í dag. Samkvæmt því forsætisráðherra heimilt að greiða hinum sýknuðu og erfingjum þeirra tveggja sem eru látnir sáttabætur. Eftir sýknudóminn í Hæstarétti í fyrra tóku við árangurslausar samningaviðræður og í sumar var ríkinu stefnt. Forsætisráðherra sagði þegar frumvarpið var lagt fram í haust að bætur yrðu greiddar óháðar þeim dómsmálum sem hinir sýknuðu hafi höfðað. Lögbann á frétt færeyska sjónvarpsins fundahöld vegna mögulegs samstarfs við kínverska fjarskiptarisann Huawei verður tekið fyrir á mánudaginn. Fréttastjórinn segir ljóst að máli sé mun stærra en hann hélt sjálfur í upphafi. Lögbann var sett í fyrrakvöld á frétt færeyska sjónvarpsins eða kringvarpsins eins og það heitir í Færeyjum. Fréttin snerist fund sem sendiherra Kína í Danmörku, lögmaður Færeyja og forstjóri Føroya Tele héldu 11. nóvember. Kringvarpið kom hins vegar með krókamóti bragði og sagði frétt í gærkvöld af öðrum fundi sem framfór fyrr sama dag og færeyski menntamálaráðherrann sat með sendiherranum. Samkvæmt heimildum kringvarpsins snerist sáfundur samstarf við kínverska fjarskiptarisann Huawei uppbyggingu 5G-nets. Ég haldi þetta nokk svo alvorlegt, þetta kannski alvorlegar en ég Það hugsa mér að það kundu vera að því hvert hann hætti hér hafa vissa fram eftir. Viss við koma við inn og við koma upplösingum sem við gjerna vilja leggja fram fyrir omkvæðan að við mörg og annar kundu gera það. Kom við svo aftur við framtöndu vant að það að ústöðu veri að við fóa að fjóta bann í höttu svo snæði að allt máli verið skoði út. Georg segir að ekki hafi verið sett lögbann á fréttir af fyrrifundinum og því voru þær fréttir sagðar. Koplingin her millin, her fengið ongan kommentar. Það verið einhver kopling eða ekki. Leiða má þó líkur að því. Georg segir að áfrýjun kringvarpsins vegna lögbannsins verði tekin fyrir á mánudaginn og hann býst niðurstöðu strax þá. Kúabændur samþykkti í dag endurskoðun nautgripahlupa hluta búvörusamningsins. Töluverð ólga hefur verið meðal bænda vegna málsins enda miklir hagsmunir í húfi. Samningurinn var samþykktur með afgerandi meirihluta eða 76% þeirra sem tóku afstöðu. Atkvæðagreiðslan átti að hefjast 20. nóvember en var frestað viku eftir skrifleg mótmæli 340 bænda. Á Hjartarstöðum skammt utan við Egilsstaði býr Halldór Sigurðsson með 80 kýr. Hann telur mikilvægt að verði sé haldið niðri. Nóg annað þurfi ungir bændur að kaupa. Og jörðin kostar peninga, byggingarna kostar peninga, gripinu kostar peninga, vélarnar, ræktunin, girðingar og svo kvótinn sem er rauninni bara huglægu verðmætt. Þannig að það er alveg spurning hvað er hægt að Hvað hægt að bæta við fyrir kvóta réttin? Kvótinn réttur til að framleiða fyrir innanlands marka. Hvað á að borga mikið fyrir það? Reksturinn þarf að standa undir því. Arnar Árnason, formaður Landssambands kúabænda, segir samningin vel unnin og í góðu samráði við grasrótina. Við erum í rauninni að framfylgja vilja bænda með þessum samningi. Menn hafa haft áhyggjur af því að kvótaverð fari upp í samningnum núna þegar við endurvekjum í rauninni kvótakerfið. Það ástæðulaust að hafa þær áhyggjur vegna þess að í samningnum eru skýr ákvæði þar sem að framkvæmdarnir búvörusamninga getur gert tillögu hámarksverð á markaði. Áhyggjur bænda snerist ekki aðeins kvótann. Hjónin Laufey Bjarnadóttir og Þröstur Aðalbjarnason eru með 50 kýr á bænum Stakkhamri í Eyja og Miklaholtshreppi. Þau segja mikilvægt að undirstrika byggðarsjónarmið í samningnum. Það svæði sem við erum á hér, Snæfellsnes, þetta er jaðarsvæði. Og við getum alveg sagt það að Vesturland í heilsinni er jaðarsvæði. Það er mjög brothætt svæði í þessari framleiðslu. Þannig að það að það sé ekki tekið svolítið á þessari byggðastefnu inn í þessu samkomulagi þykir okkur miður að hafa ekki verið svona reynt að passa upp á þessi sjónarmið þó að það að festa verð á greiðslumarki passir pínulítið upp á það en þá gerir það samt ekki. Landsvirkjun ætlar að verða kolefnis hlutlaust fyrirtæki árið 2025. Forstjórinn voru hann að bæði íslensk og erlend fyrirtæki fylgi fordæmi landsvirkjunar.
Landsvirkjun kynnti þessi áform á blaðamannafundi í dag. Við teljum bara ljósi þeirra váar sem loftslagsváin er, að þá teljum við mjög mikilvægt að fyrirtækin stígi sterkt fram og sterklega fyrirtækin svo Landsvirkjun sem hefur bæði mikla þekkingu á málinu, vitum hvar við stöndum og líka á hvaða úrlausnar er möguleg. Landsvirkjun hefur losað ígildi 50 til 60.000 tonna af koltvísýringi á ári undanfarin ár og bundið 30.000 tonna á móti. Á næstu árum stefnir fyrirtækið hins vegar að því að minnka losun verulega og auka bindingu leið og ná þannig kolefnishlutleysi árið 2025. Hvað ætlaði að gera til þess að ná þessu? Við erum farið fjöldtækt verkefni og bæði lítil og stór, en svona stærsta verkefni sem við erum að horfa á er að horfa á að setja upp hreinsivirki í Kröflum og draga úr sem hreinsa gasi þar og minnka beina losun frá virkjunum helming. Sem jafngildir 22.000 tonna af koltvísýringi á ári. Þá hyggst fyrirtækið minnka losun vegna flugferða starfsmannum 30% til ársins 2030 og hætta þá endanlega að kaupa jarðefnaeldsneyti. Þá ætlar fyrirtækið að tvöfalda kolefnisbindingu frá því sem hún er í dag, meðal annars með skógrækt, uppgræðslu og endurheimt votlendis. Það sem við stendum að gera árið 2030, þess vegna umfram það að kolefnisnum okkur og þá stefnum við að því að binda það sem nemur allu innanlandsflugi í Íslendinga. Hörður segir ekki stemt að því að fara í færri virkjanaframkvæmdir í tengslu við þessar aðgerðir, enda sé með virkjunum verið að skipta jarðefnaeldsneyti út fyrir endurnýjanlega orkugjafa. Ljóst er að aðgerðirnar munu kosta töluverða fjármuni. Þannig er talið að kostnaðurinn við hreinsivirkið við Kröflu verði tæpur milljarður króna. Já, þetta mun kosta peninga, en þetta mun skapa líka peninga til lengri tíma. Hörður vonast til þess að önnur fyrirtæki fylgi fordæmi Landsvirkjunar. Já, við lítum á þessu hlutverk okkar út af þeirri þekkingu sem í samfélaginu að vera fyrirmynd, ekki bara fyrir íslensk fyrirtæki, heldur líka fyrir erlend fyrirtæki og skapa þekkingu sem Íslendingar geta vonandi selt erlendis og skapa verðmæti fyrir samfélagið. Stjórn Styrktarfélags lamaðra og fatlaðra veitti Má Gunnarssyni sund- og tónlistamanni Kærleikskúluna 2019 í dag. Kúlan er árlega veitt framúrskarandi fyrirmynd fyrir störf í þágu fólks með fötlun. Ólöf Nordal, myndlistarkona, hannaði kúluna í ár og ber hún nafnið Sól ég sá. Már sló 10 Íslandsmeta á heimsmeistaramóti fatlaðra í sundi í september, auk þess sem hann vann til bronsverðlauna í 100 metra baksundi. Þá sópaði hann að sér viðurkenningum á söngvakeppni Lions Clubsins fyrir blinda sem haldin var í Póllandi ár. Og jólahátíð fatlaðra er haldin í 37. sinn í kvöld á Hilton Reykjavík Nordica hótelinu og þar er Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður. Ingvar, venjulega líf og fjör á þessum samkomum er hið sama uppi núna. Já, það er gert ráð fyrir alltaf 2000 gestum víða að hérna á Hilton Nordica í kvöld. Má því heldur betur búast við góðri stemmingu. Formleg dagskrá hefst klukkan 7:30, en húsið var opnað klukkan 6:30. Og hér hjá mér eru Friðgeir Bergsteinsson, einn af skipuleggjendum hátíðarinnar, og Steinunn Ása Þorvaldsdóttir, einn af kynnum kvöldsins. Friðgeir, við hverju má búast hérna í kvöld? Eru bara mikilli gleði og bara hamingju. Og bara nú eitt veður og fólk skemmti sér vel við hjóðum. Og það er glæsileg dagskrá? Frábær dagskrá, Ingo Veðuguð, Sveppi, Steindi, Páll Óskar, Dimma, til dæmis. Og það var alltaf mikil skipulagninga að baki? Já, mjög stór part af því. Steinu, nú ert þú einn af kynnum kvöldsins, hvernig fer kvöldið af stað? Það fer bara rosalega stað og ég er voru þakklátt og þetta er alveg svakalega fínt hérna, sko. Markar þetta á einhvern hátt upphaf jólana? Ertu komin í jólaskap? Já, ég myndi bara segja það. Bara drífum þessi jól í gang. Tvör tíu. Frábært, takk fyrir þetta, Friðgeir og Steinunn. Og við skulum segja það gott í hann frá Hilton Nordica. Já, kæra þakki fyrir það og við ætlum að spyrja Jóhannu Vigdísi Hjaltadóttur hvað hún ætlar að bjóða upp á í Kastljósinu. Já, við ætlum að fara ótrúlegar slóðir í Kastljósi kvöld. Við ætlum að ræða konur og knattspyrnu. Við ætlum að velta fyrir okkur hvernig sé hægt að gefa kvennaknattspyrnunni meira búst og hvernig við eigum að fjölga konum, til dæmis sem þjálfurum og dómurum, fjölga yrkendum og fjölga áhorfendum sem mæta á kvennaleiki. Við ætlum að fá til okkur Guðna Bergsson, formann KSÍ og Margréti Láru Viðarsdóttur, eina bestu knattspyrnukonu í Ísland sem nýbúin að leggja skóna á hilluna. Takk að ég kælega fyrir það. Og við ætlum að huga að veðrinu. Það verður vestanstrekkingur og éljagangur landið suðvestanvert fram eftir kvöldi snýst í norðanstrengingskalda norðanlands undir morgun en norðvestan hvassviðri tíma austast á landinu. Á morgun verður aftur á móti lengst af hæg norðlæg átt og léttskýjað sunnan og vestan til. Frost að 9 stigum.
Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og í kvöld það Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttafréttirnar. Anton Sveinn McKee þríbætti Íslandsmetið og synti til úrslita í 50 metra bringusundi á EM í 25 metra laug í Glasgow í kvöld. Alexander Pettersson gefur kost á sér í karlalandsliðið í handbolta í fyrsta sinn í 3 ár. Guðmundur Guðmundsson landsliðsþjálfari birti 28 manna æfingahópinn í dag. Og spennan á HM kvenna í handbolta hélt áfram. Ríkjandi heims- og Evrópumeistrar Frakklands hafa ekki enn tryggt sér sæti í milliriðli. Og þá það helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Embætti tollstjóra verður af 150 milljónum króna í ár vegna falls WOW air. Þrátt fyrir að fjáraukalögin hafi bætt það að hluta hefur starfsfólki verið fækkað til þess að mæta þessum vanda. Leiðtogar NATO-ríkja ætla að beita sér meira gegn hryðjuverkum. Þetta kom fram á fundi þeirra í Lundunum í dag. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, sagði Trudeau og forsætisráðherra Kanada tvöfaldan í roðinu eftir að uppkomstum spaug hans á kostnað Trumps. Æskilegt væri að reisa fleiri virkjanir en Hvalárvirkjun til að fullnægja orkuþörf á Vestfjörðum, segir orkubússtjóri Orkubús Vestfjarða. Kvótakerfi í mjólkurframleiðslu verður endurvakið með endurskoðuðum búvörusamningi. Kúabændur samþykktu breytingarnar í dag með miklum meirihluta atkvæðum. Már Gunnarsson, sund og tónlistamaður, hlaut í dag kærleiksskúlu styrktarfélags lamaðra og fatlaðra fyrir einstök afrek á sviði íþrótta og lista. Og hér þessum fréttatíma að ljúka. Það komið að íþróttum, veðri og Kastljósi eins og framkom hjá Jóhannu Vigdísi hér rétt áðan. Þá verður fjallað konur og knattspyrnum. Næstu fréttir okkar verða í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og svo bendum við ykkur á það að það má alltaf finna nýja fréttir á rúv.is. Og við bendum líka á appið okkar sem að hlaða má niður í snjalltæki, þar má sjá þennan fréttatíma, heyra alla fréttatíma okkar og í rauninni sjá alla dagskrá okkar. Þessu lokið, verði sæl. Rúf í kvöld. Bækur, viðtöl, athyglisverðir staðir, saga okkar og menning í bókmenntaþættinum Kiljunni þar sem Egill Helgason fær til sín góða gesti. Múturannsókn er heimildaþáttur frá Al Jazeera mútustarfsemi í Namibíu þar sem einnig fjallað samherjamálið. Pöddur er dönsk heimildamynd þrjá kokka og vísindamenn sem ferðast heiminn og skoða hvernig hægt að nota skordýr til matagerðar.